Telecuraçao. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Gruber. Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer masha masha grandi pa nos ta ei hunto ku bosan atrobe y inicia un programa yen di kosnan interesante y especialmente treciendo temanan ku ku tin di haber ku ku nos comunidad, ku nos sociedad y ku kisas te hasta nan ta touch e ultimo desaroyonan. Mira for di e angulo constructivo, mira for di e angulo di loke nos por siña pa nos por apreciá realmente di ki manera nos por comprende mas mihó loke ta pasando awendia. Awendia nos ta un sociedad, nos ta un comunidad cu mané cualke civilisacion rond mundo nos tin nos historia y derivá di nos historia nos tin nos herencia y nos tin un actualidad cu tin raiznan Anklá den e den e desaroyonan ku tiki tiki a forma nos sosiedat òf nos komunidat. Ken mas indiká pa trese informashon tokante esei ku un sosiólogo, un siensia ku ta studia hustamente e komportashon di nos sosiedatnan? Nos invitado awe señor Frank Kirindongo, e ta docente di sociologia, pero ademas e ta presidente di e plataforma Herencia di Sclavitud y un persona cu cada bia cu tin eventonan cu tin di haber cu nos historia, specialmente riba e terreno aki, tin hopi di bisa. Y ta p'esey nos ta masha contento cu el a haña espacio pa atende nos invitacion. Señor Kirindongo, bo nochi y bon bini. Danki pa ta ey. Un felis anochi, señor Gruber. Un placer. Señor Kirindongo, primeramente nos ta papia di abolicion di esclavitud. Correcto. 150 y cuanto caba? 157. 157 aña. Kimen 7 aña cu nos a conmemora 150 aña di abolicion di esclavitud. Niun hende por pensa cu 7 aña a pasa caba. Correcto. Pero realmente e tema, y e ta logico cu e tin un un nificacion profundo den nos comunidad, pero tin cosnan cu ta sucede rond mundo, si nos ta papia di Hiroshima, si nos ta papia di cosnan cu a pasa den otro civilisacionnan, cu nos ta mirele como un suceso, pero nos a pasa over. E herencia di esclavitud a trece su consecuencianan. Realmente awendia nos por bisa cu nos a aboli sclavitud of ainda nos comunidad tin como mane como un lombriz y un cos cu no ta laga nos bolte blachi ey? Sí. Bon, puramente laga bisa huridicamente mira, formalmente huridicamente berdad na prome di juli diesocho seis tres e sclavitud keda aboli pa gobierno di Hulanda di e tempo ey. Pero si bo wak esei ta parti hurídiko, si bo parti de facto si e hopi personanan esclavisa despues di abolishon nan no ta tin nan realmente no a haya nan libertad den sentido ku nan a keda mará na nan doñonan di antes te bisa bisa komienso di siglo kaminda hopi di nan por haña chèns di bai desaroyá otro maneranan di biba den e sentido ei. Esei ta uno. Pero di dos punto ta tambe ku hopi hende ta bisa, ta pensa i mi ta si estudionan ta mustra esei tambe ku ora bo ora sklabitut ta keda abolí ta ta bèrdat ke e no ta ei mas pero den mente di e hendenan a keda perdurá un hopi tempu sierto Laga mi bisa rasgonan no positivo di esclavitud. Cicatriz nan nos ta yama. Cicatriz bo por bisa as. Anto nos ta den sentido ei cientificonan ta papia di usa e concepto di Esklabitut mental, ke men di formalmente bo ta liber si, pero den bo mente ainda bo ta, bo bo manera di pensa ta pensa ainda komo aso manera bo ta un esklabo, un persona esklabisá ainda. Anto e pida ei si, esklabitut mental, ta es e lokual awendia nos por eksperenshá den diferente formanan, no solamente na Kòrsou, pero henter tur e e paisnan ku tambe a konosé sklabitut den nan tempu. Anto esei ta un kos, anto dikon e ta importante pa studia e fenómeno ei? Pasobra e ta e ta formando tòg un estorbo pa un desaroyo di un pais, den e sentido ku un un pueblo ku ainda tin rasgonan, sikatrisnan di sklabitut, no tin sentido di konfiansa den su mes, manera ingles ta bisa self esteem, ku ta kere den su mes, ku ku ke ke bringa pa su mes persona plus pa su pais bai dilanti, anto esei ta un estorbo grandi. Kontrario gobièrnu ta kere, laga mi bisa e parti di yam'é esklabitut mental ei, e ta e tin eigentlik e tin un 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 dimenshon mas fuerte ku asta e parti material di un pais. Pasobra bo por tin hopi plaka pero ain si e mentalidat di e pueblo no t'ei pa usa e plaka pa progresá, pa bai dilanti komo pais, komo pueblo, bo keda mesun leu. Den e sentido ei mi ta kere esei ta konta pa nos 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 pais tambe. Formalmente no tin sklabitut, nos tur ta liber formalmente pero de fakto hopi di nos nos mester konstatá ku ainda tin sierto tin hende hasta ta usa e palabra di kompleho di inferioridat serka hendenan ku ta desendiente di e e hendenan sklabisá di e tempu ya. Ya. Tin un manera ku nos por, paso esei mi ta kere no tin nada di haber ku nos estatus hurídiko komo pais, e relashon ku Hulanda etcetera etcetera. Mi ta kere ku e negosiashonnan ku nan a hasi dies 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 ei ta su malo su bon ta kosnan ku no ta mará na e kos aki na na e situashon aki señor Kirindongo òf si tin algu di haber? Bon, ta asina si ku mester konstatá si ku lokual a susedé na dies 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 ku nos a bira un pais outónomo riba su mes lo bo bisa ta un bon kos pasobra un pais ta progresá ta emansipá pero For di 1954 nos a haña nos nos outonomia, nos status polítiko outónomo. Pero na dies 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 kon ku bo mir'é, di un banda nos a bira un pais outónomo, pero di otro banda tin sierto leinan ku a bin ku ta limitá nos outonomia. Por ehèmpel e lei di konsenso di finansas ku hustisia ku nos konosé. Den e sentido ei bo por puntra bo mes si Mi ta bisa ku esei ta resultado di un laga misa di un mentalidat di nos. Mi ta bisa solamente realmente nos a drenta den un pais nobo pero si mará na sierto leinan ku ta limitá nos movishonnan komo pais outónomo i bo ta mira e bon kla tambe. Ya, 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 ya. Ta tin espasio e tempu ya pa nos litigá, pa nos bringa pa kita e leynan ey? Bon, e leynan ey, si nos wak con a bay, el a worde ba impone den e sentido cu si no fono, no? E palabra si no fono a bira popular. Mas o menos e mesun situacion cu nos a pasando. Pasobra nos mester, nos a haya un oferta di Hulanda di saneamento di nos debe, pero nos mester acepta si ku ta bin sierto control den dos sector di nos pais ku ta e parti finanzas ku e parti di hustisia. Esei ta e problema, ta un laga mi kasi bo bisa ta un oferta ku bo por a ninga i bèrdat nos a haña e un kandidat di sèn pa saña nos debenan te ainda tiene ta puntra nan mes ke a pasa ku e sèn pero en todo kaso esei ta esei mi ta laga esei. Si si si. Señor Kirindongo aktualmente Nos ta pasando den circunstancianan di cual nos ta bay conversa djis aki rato, pero nos ta, nos ta, nos ta papiando di algo cu segun mi tin un raiz cu tin di haber den enseñansa. No, m'a yega di conversa cu hopi hende cu ta bisa mi cu nos tin un buraco den enseñansa caminda nos hobennan, nos muchanan no ta siña conoce nos propio historia. Nos ta siña historia te hasta di, di. Europa, pero di nos propio pais nos no ta haña historia. I segun diferente opinion ku mi a rekaudá a lo largo di tempu, esei ta trese un influensia den e parti di, den e falta di patriotismo, den e, den e, den e falta di identifikashon di nos balornan propio, di nos independensia komo, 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 komo ser humano liber, anto, no? Si mi ta pone esaki den, den, den e mesun direkshon di loke señor Kirindongo a bisa, ku nos no tin e e sintimentu di libertat 100% den algun persona ainda den nos komunidat, mi ta suponé ku e sintimentu aki ta keda trasladá di generashon pa generashon. Pasobra si mi opa tabata komportá asina ei, ami ta hasiel anto mi ta traspas'é pasobra ta un kos ku ta den mi den mi sintí ta, den mi mente ta. Awor, tin algun formato, tin algun algo ku nos por hasi komo pais, ya sea den e modifikashon di nos eskema di enseñansa, pasobra si esei ta tresiendo konsekuensianan ainda den nos pais, mi ta kere ku ta un punto di atenshon. Tin algun manera ku nos por buska un solushon, kisas ya no pa e generashonnan aki, pero pa e generashonnan ku ta bini, ku nos por kita e kos ei òf tiki tiki e mester bai kita su so? Bon, Enseñansa, laga mi kuminsá ku bisa enseñansa ta e vehíkulo pa desaroyá un pais. Korekto. Esei ta sientífikamente probá rònt mundu, bo ta mira paisnan ku a progresá, ku tin un situashon komparabel ku nos, a invertí den nan enseñansa pa nan forma nan hóbennan ku ku komo siguiente generashon pa karga e komunidat. Bo mester hasié. Lokual bo ta mira den nos situashon ta ku nos enseñansa. Pa basta tempu kaba kasi dor ku nos ta eigenlijk bou di laga mi bisa di di bou di Hulanda yami asina nos ta desaroyá un enseñansa ku kasi ta un kopia hulandes copy paste nan ta bisa anto den e sentido ei e enseñansa ei su kurikulo su kontenido nunka no tabata dirigí pa forma hóbennan krítiko manera bo bisa awor di patriótiko. Ku sentido ku amor pa pais etcetera i i i den un enseñansa ni ki bo ta mira ku ora hobennan kaba finalmente e e lastu parti di enseñansa no ta hobennan ku berdaderamente tin e sentido patriotiko ku ke bringa pa nan pais bai dilanti asta ora nan bai afó sea Merka òf Hulanda bini bèk ainda nan no tin no tin sentimiento pasobra nan no a yega mi ta wak nan malu tampoko nan no a yega den enseñansa anto mi ta kere ku tanten bo tin un enseñansa asina aki lo bo keda haña bo ku problema banda di esei e minimo ku e nos enseñansa tin ku hasi banda di krea hobennan kritiko patriotiko ta duna nan e skills e abilidatnan ku nan por ehèmpel por Siña un fishi pa nan por yuda nan mes despues. Pero ei tambe nos enseñansa ta ta riba un fayo. Anto p'esei bo por comprende cu hopi hoben ta caba enseñansa secundario, preparacion profesional, pero e locual nan a siña na scol no ta un cos cu e mercado ta pidi. Des hopi di nan ta caba scol cu un diploma pero cu eigenlijk no tin tanto balor den sentido cu nan ta keda sin trabou. Ke men di ta un enseñansa ku básikamente ta krea hóbennan pa eigenlijk pa e merkado di desemple di desempleado. Ta p'esei bo por komprendé tambe ku e persentahe grandi di di hóbennan sin trabou ku nos tin. No ta solamente hóbennan ku a bira laga mi bisa drop out, pero hóbennan ku a kaba ku un diploma den nan saku, pero nan no ta haña trabou riba nos merkado laboral. Ke men di den tus palabra e enseñansa e no ta dehando. Anto gobierno di turno no esun djawoki hopi na hopi aña kaba nan no a mira e importancia di desaroya un un enseñansa ku berdaderamente ta kumpli ku nos propio nesesidatnan, nesesidatnan ku ta kuadra ku nos ku ta match ku nos ekonomia, ku ta match ku nos situashon sosial, ku ta match ku nos propio kultura, ku nos historia. Anto t'esei ta nos problema hopi serio ku nos nos enseñansa awor aki. Nos kalke hoben di bisa entre dieskuater pa diesocho bo puntr'é over di su propio historia, su kultura, su héroenan, e no e no tin informashon ei. Ku un bes mas mi no ta mira nan malu, pero mi sa si ku den paisnan den bisindario. E curriculo di historia, cultura e propio pais ta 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 figura prominentemente den e curriculo. Na Merca mes tambe cu eigenlijk bon por bay un high school sin bo haña historia, American history. Mi papia mes di paisnan Latino America, Caribe cu ta prominentemente. Nos no, pasobra semper bay nos a keda nos nos a keda fija nos enseñansa, foca nos enseñansa riba Europa. Anto en bes di riba nos propio lugar of riba nos region mes. Anto esey ta e e lastima. Anto te cu awor aki 2020 e situacion nos enseñansa asina. E no ta dehando. E no ta, y y pa colmo nos tin e e e fuga di nos celebrenan cu ta bay afo. Si, cu corecto. Cu esnan cu ta cu ta siña un carera no tin un un incentivo pa bini bek, ni economico, ni laboral. Pasobra no ta tur ta bay studia pa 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 dokter of pa abogado of pa pa tin tin hobennan cu ta bay studia riba careranan cu kisas si tin espacio ainda pa desaroy'é na Kòrsou, pero e atractivo laboral e e e e no ta ei, e no ta ei. Tin hobennan masha briyante den momentonan aki studiando afó. Mi tin un caso particular di un hoben cu ta studia pa abogado i i su comentarionan riba Facebook, su comentarionan cada bia cu e ta skirbi e e ami ta bisa, Hesus e mucha aki ta briyante, e no ta e no ta klop kisas ni sikiera cu e comentario di un hoben di su edad, loke ta pone mi pensa cu den su formacion e mester ta masha briyante. Pero ami tin duda cu un hoben cu ta pensa manera asina ei ta bai bini Kòrsou bèk. Anto esei ta e punto ku nos tin ku kuminsá studia nos situashon komo pais i wak kon nos por trese esei ta e kambionan ku hopi biaha un pais ta rekerí. Pasobra nos a menshoná por ehèmpel den un programa anterior i mi ke tende señor Kirindongo su opinion pasobra mi ta ku mi sa ku e ta un persona ku tin e vishon ei komo sosiólogo. Ku tin sierto gapnan den nos komunidat. Nos ta papiando awor aki, por ehèmpel, di e hóbennan ku a hasi e revolushon aki, ku a hasi e aktonan, di kual tin dos grupo, segun mi. Un grupo ku ta tin un preokupashon, ya sea manipulá o no, manera nan ta bisa, ya sea manehá pa, en todo kaso, nan tabata bai ku e pensamentu ei di ban hasi un protesta riba un esfera polítiko. Pero ta tin otro un grupo ku a probecha di e situashon i a bisti un flaner riba su kabes i bai kibra kos i kohe kos di hende. Pero tur dos ta yunan di tera, por ta ta tin algun ku otro infiltrá, pero mayoria, laga nos papia di nos hóbennan anto di unda ku nan por ta. I e dos gruponan ei a manifestá un un kondukta ku kisas ta un realidat den nos pais. Awo nos tin, señor Kirindongo, un. Un estruktura adekuá pa 2020 kaminda nos ta tende e grito di nos hóbennan. Paso por ehèmpel, mi a sita un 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 ehèmpel den e programa anterior, kaminda mi ta bisa nos tin un grupo grandi di nos hóbennan ku ta skibi kantikanan di rap ku den kada lus di tráfiko, den kada pòmp di gasolin kaminda nos ta para e outo di si ta un hóben ta para banda di nos ta e muzik ei nan ta tende. Enton nos ta kritiká ku nan ta papia palabra malu, ku nan ta agresivo, ku ki. Pero e ta un grito, ta e manera con nan por expresa loke nan ta sinti, pasobra Dios sa for di ki hogar nan ta bini. Oh, pero nos ta tende cos, pero nos no ta, nos ta worry. Anto, mi ta kere cu mas of menos e mesun situacion es algo que se veia venir, manera nan ta bisa. No kisas for di e, e base politico como tal, pero tur ta producto di un sociedad caminda nos no ta atendiendo nos hobennan. Nos tin un gap con nos ta haci tende nos hobennan. Ta asina aki ku, bon, entretantu tur hende a realisá ku e kos aki, e lokual susedé den siman ei, no tabata un sorpresa pa nos. Mester ta sorpresa pa nos no, pasobra nos sa ku nos komunidat ta wòrdu karakterisá pa un desigualdat grandísimo. Tin, si bo wak e repartishon di di statisticamente di entrada, bo ta mira toch un grupo chikito tin entrada altisimo, un grupo grandi mas ku 60% nan entrada ta abou, ku apenas nan tin e minimo pa sobrevivi. Pa kolmo a bin a seka e deterioro kousá pa e asina yamá Covid 19 aki, ku a empeoreá situashon. Pero no ta asina sí ku e situashon tabata di laga misa ku bo no a bo no ferwachté. E ta asina kaba. Banda di esei si bo wak pa años kaba no ta tin mas atenshon pa nesesidatnan di hóbennan. Pasobra hopi di nan ta bai ta krusa enseñansa sí, pero hopi no ta logra. Òf si nan logra mes, ainda nan ta sin trabou pasobra nan e papel no ta papel ku mester di dje den e merkado laboral. I si bo wak tambe den laga bisa den barionan tambe kuantu kos tin pa hóbennan, por ehèmpel despues di skol òf hóbennan ku no tin trabou. Ke men di nos mester aseptá ku nos a deskuidá interes di e hóbennan ei. Hopi deskuido. No tin masha kos di hasi den barionan, por ehèmpel. Awor nos tur sa, no, un hóben ku ta sinta bo e tin nada di hasi, sea ke ta bai skol òf e no ta bai skol, sino ta bai palo, no ta momento ku un hende no tin masha kos di hasi, e ta buska otro kos pa hasi. Banda di un situashon por ta sosial ekonómikamente malu, e ta buska kos robes pa hasi, e ta bai den direkshon ku nos nos ta konsiderá robes. Esei ta pasando. Anto na momento ku bo haña laga bisa e e laga bisa e e e e kandela aki ta lanta den komunidat ya kaba ku yen doló, bo ta haña ku e hóbennan, hopi hóben ta hasi uso òf mi bisa mal uso di situashon pa hasi lokual nan ke hasi. Bo a komprendé? Pero lokual si ta importante ku nan a duna nos tur un señal bini aki, tin trabou pa loke toka interes di hóbennan. Tin un trabou anto urgente tambe. No lubidá no ku gran parti di nos komunidat ta hóben, ta konsistí di hóben. Ta nos tin un komunidat basta hóben, nos tin un situashon di yam'é vergrijzing. Hende grandinan ku no kasi bo no di la konta nan mas, pero ta nan e hóbennan aki tin ku karga komunidat di mañana. Pero si bo wak kiko nos ta ofresé nan pa nan sigui desaroyá nan mes? Bo komo ta masha kos, nan no ta tin hopi malkontento, hopi mal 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 mala gana, frustrashon, demotivashon bai e hóbennan ei. Meni ami por komprendé e e e ola di protesta i malkontento ku a lanta kinan. Ohalá nos gobièrnu òf instanshanan konserní hasi algu kuné. Por no mañan ku Dios kere nos ta bole haña nos ku lantamentu aki òf otro mañan mes. Pasobra komunidatnan por soportá deskuido, desigualdat hopi tempu, pero ta yega un momento ku e kos ei ta eksplodá. Nan ta yama ku e efekto di túnel, no? Tur hende ta drenta den túnel, ladamentu no tin un un laga mi bisa no un lus mas, kos ta basta for e otro, eksplodá, eksplotá. Esei ta sosodé. Anto Mi ta kere ku nos tur mester aseptá komo outokritika nos no a nos a deskuidá, nos a neglishá i awor nos a haña kuenta presentá. Esei mester ta e realidat. Anto nos por hasi hopi kos ku ban papia ku e hóbennan, ban hasi esaki esaya, pero nos tur sa atrabes di tantísimo otro raportnan ku awor a skibí e lastu binti aña kaba kiko ta e situashon problemátiko di e hóbennan i kiko sosodé. Pero nos no hasi nada. Ke mende awor ki ta ora mas di papia, awor ki ta ora di hasi. For no, mi ta ripití, nos ta haña nos ku mes un situashon di rebeldia presentá. Mañan ku Dios ke i nos ta haña nos ku e kuenta fafel ei i nos ta bisa sí, pero nan mester hasi esaki, sí, nan mester hasi esaki, mester saya, pero komprendé nan situashon sí. Nos ta bon den wak konsekuenshanan di situashon, fenómeno, na manera superfisial. Nos ta mal den wak e orígen fundamental, e kousa real di situashonnan. Esei nos nos ta mal den dje. I tambe no solamente kousa real, pero buska un solushon pa e kousanan real ku nos sa kiko ta a kaba. Pasobra nos tin nos a skibi hopi rapòrtnan kaba hopi di kos. Nos sa presis. Nos no ta bai inventá wiel. Ki ta pasa ku e reportnan ku boso ta skibi? Bon, no hopi kos. Nos ta no solamente riba tereno di hubentut, pero tereno di ekonomia, ekonomia, hopi kos a wòrdu skibí kaba. Pero hopi gobièrnu di turno no hasi nada nada ku e raportnan ei. Por ehèmpel, e situashon di hóbennan ku no tin hopi. Kos di hasi den bario. Tin hopi proposishonnan ku awor skibi kiko nos por hasi. Bo ta komprende? I lastu añanan bo ta tende ku ya no tin sèn, pero promé ke esei ku ta tin sèn ki bo hasi. Bo ta komprende ke men di esei ta e situashon. E no no ta tuma e rapòrtnan na serio i bo ta haña bo ora ku e situashon ku bo tin ku bai Kasi bisa inventá, bai papia ku nan, nan ta bisa bo mesun kos ku nos a bisa binti, trinta aña pasá kaba. Anto mi ta haña lástima, pèrdimento di tempu eigenlijk. Sí, sí. Ami ta mira ku por ehèmpel e e komunidat mester kuminsá mira e nesesidat di, por ehèmpel, entre otro, atendé nos hóbennan, duna oido na nos hóbennan. Pasobra atrobe e situashon ku a presentá paralelamente ku tur e otro ku mi a menshoná, e e tipo di kantikanan, e tipo di ekspreshonnan ei, e ta un grito di nos hobennan, ta nan manera di ekspresá nan doló. Pero nos ta nos ta evaluá ku e kos, e gritonan ei mester haña un oido un kaminda, anto kisa nos ta neglishá importansia di di e mensahenan ei. Aktualmente, por ehèmpel, kiko a pasa? Un hóben ku desorientashon, kisa un hóben nan ta bisa ku ta instigashon, mi no sa, i siga pa otro hende, mi no sa, pero e e por ta un posibilidat pa un aktuashon ku segun Ministerio Públiko, segun outoridatnan, segun polis, el a aktua robes. Pero e problema ta ku e análisis, i mi no sa si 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 ta na esei señor Kirindongo ta referí na dje, ku nos mester evaluá e problema, pero no e problema djawe, di ayera, di siman pasá. E problema ku ta bin a afektá nos hubentut ya for di hopi tempu ku nos no ta mir'é. Nos tin prioridatnan, nos tin otro kosnan, pero e kosnan ei ku ta base di e sosiedat, kaminda nos ta bai lanta nos sosiedat, Tin bashí, tin problema den enseñansa, den un kantidat di kos, añanan ta pasa, añanan ta pasa, gobièrnunan ta bin. Nos tin un problema ku nos no por pèrdè fo'i bista, ku ta e instabilidat polítiko ku nos a biba den e último tempunan. Pa kolmo, nos a lastra e resultado di tur loke dies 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 a trese kuné tambe, ku ainda e kos no a sinta pa e tempunan, aya ainda tabata E un kos nobo, problemanan ainda ku no a no a no mane ora bo ta bai den un kas nobo ku ainda tin un un kranshi ku no ta habri, tin un stopcontact ku e koriente no ta bon, enton mester ahusta sierto kos, pero mi ta kere ku ya nos ta na un tempu ku komo un pais outónomo nos tin ku evaluá sierto kosnan ku sin sen òf ku sen nos tin ku traha riba nan. E Situacion, por ehempel, señor Kirindongo, di e participacion di empresa priva den e proyectonan ei. Nos ta tin un refineria Isla, por ehempel, cu a inverti miyones den den inversion social tempo cu ta tin sen den nos comunidad. Dicon gobierno no a bisa, Shon Refineria, ban sinta na mesa, bosan tin e placa ei pa inverti, en bes di cumpra, locual ta masha bon, articulonan di deporte, parti si, Cuanto bosan tin pa aporta y ban haci un plan conhunto. Nos ta pone lidernan, bosan ta pone. Ta un, un, un coy loco mi ta papia, pero mi ta sigur cu den e circunstancianan anterior nos ta tin hende dispuesto pa yuda. Ora aki situacion economico ta diferente. Con, con señor Kirindongo ta mira e, e sinergia cu mester tin entre gobierno y empresa priva pa atende e sectornan di nos sociedad? Mi ta kere den, den tur pais bo ta mira cu e. Bèrdat un sinergia desaroyá entre gobièrnu ku sektor privá, yam'é asina, i no por otro tampoko, pasobra mi ta kere ta interes di empresanan privá tambe, sektor privá, pa bo tin un pueblo sano. No ta un no ta interes di sektor privá pa tin un pueblo malkontento. ku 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 no ku no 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 sinti mes kómodo, ku no tin sèn pa kumpra, ku forsa di kompra ta hopi abou, esei no ta di interes. Ke men di lokual nos tin ku hasi ora si ta fomentá mas fuertemente yega na e sinergia ei. I señor Gruber a menshoná un bon ehèmpel di di refineria tempu tabata bon pará, pero tin ku bisa si ku nan a inbertí Basta sèn, por ehèmpel, den kanchanan di deporte den barionan. Sí. Pero al mismo tempo gobièrnu mester invertí tambe, pasobra esei mester manda sinergia. Si di un banda bo ta haña yudansa, Bo ta por drecha e ehèmpel, kancha, anto mi ta si, pone hende pa bin bo mester pone guia e buenan di muchanan. sektor di deporte pa guia, Korekto. lokual nan ta hasi un tempu, mi sa ke pasa kesei mi sa, pero bo mester tin trahadó sosial tambe den bario pa atendé ku problemanan sosial di famianan, di hóbennan den bario. Ke esei mi ke men ki sinergia, bo ta haña nan ta kana huntu i i hopi aktividatnan rekreativo ku sektor privá tabata i te ainda ta ta yuda hopi bon kuné den barionan, foral barionan di laga bisa di di hendenan sosial ekonómiko ménos fuerte, bo mester a ta e ta un kombinashon di kosnan ta sòru pa e kosnan kana bon. Esun ta inbertí, esun ta sòru komo gobièrnu por ehèmpel, pa sòru bo tin trahadó sosial, bo tin e lidernan di ku ta guia e hóbennan den deporte òf kalke otro otro parti di nan di nan desaroyo. Asina nos ta kana. Pero bo mira, lokual nos ta mirando awor aki tur dos ta kayendo atras. Si bo wak por ehèmpel den hopi barionan no tin kancha di deporte a kai atras. Bo ta komprende no tin bo ta mira manera antes nan e hóbennan ta riba vèlt atardi tres or kuater or riba vèlt ta hasi deporte ku eksepshon di algun bario. Bo ta komprende bo ta mak trahadónan sosial hopi bia nan ta move den barionan nan ta den nan kantor ta sinta den èrko ta wak kosnan. Un trahadó sosial mester ta den den pueblo pa yuda yuda famianan yuda hóbennan guia hóbennan pa evitá ku nan ta kai den den riba e kaminda robes. Esei ta e problema ku nos tin. Ami ta kere sagradamente den e direkshon nos tin ku bai. Sigur, sigur. Ya, ya. Wèl, kosnan ku nos tin ku atrobe trese e ideanan, pero atrobe mester tin un reseptor. Nos por tin ideanan masha great, nos por tin masha, nos ta, manera semper mi ta bisa, nos ta tremendo di hasi diagnóstiko, di bin ku solushonnan, pero e ehekushon, e implementashon, einan e kos ta pega. Einan nos a nos a un tiki. Esta malo. Sí, sí, sí. Y esey kisas ta e parti di mas importante. Cu permiso di nos invitado, señor Frank Quirindongo, nos a bay cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos a bek cu mas. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Señoran y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Awe conversando cu nos invitado, señor Frank Quirindongo. E ta sociólogo y e ta presidente di e plataforma Herencia di Esclavitud. Si nos ta mira cu e proceso cu nos pueblo a biba bo di un situacion di esclavitud, tur loke mester a sosode pa awendia cu pa awendia nos por bisa cu nos ta un pueblo liber, e mester a bay a costo di hopi dolor. Awendia nos tin cu evalua realmente ki prijs e libertad ey tin y a base di e libertad cu nos tin, no solamente libertad pa nos bisa cu nos tin libertad di expresion, libertad di kico, e ta un libertad cu nos tin cu probecha di dje pa nos biba den e den e calidad di bida cu nos por, pasobra nos tin ainda hopi cos cu nos mester celebra. Papiando di celebracion, un djis aki mi ta bay puntra señor Quirindongo un inquietud cu a nace a raiz di un publicacion cu mi a mira cu ta bisa dia dos di juli. Tin algo pa celebra? Esei ta un reflexion importante, shonan. Nos tin problemanan sí, pero nos no por kai den un estado di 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 asina tiki kon ta bisa balor pa loke nos tin ku bisa ku no tin nada pa selebrá. Tin kosnan pa drecha, pero nos autoestima nos por ta no por ta dje abou ei ku ta bisa ku no tin nada pa selebrá. Kisas fiesta, wèl, esei ta otro. No nesesariamente tur kos mester ta bari kushina bon surtí, manera nos ta bisa semper. Kada kos mester ta un bebementu ku tin diferente manera di selebrá loke nos bandera ta nifiká. Pero atrobe nos a bai bèk na inisio. Si nos no ta balorá nos bandera, pasobra nos no a siña dun'el e balor, sino simplemente wak ku mi ta mi ta traha un un kos pa bisti mi kabes kuné òf un kos pa mi traha un bachi kuné, pero e balor, e real balor di un bandera, di un bandera outónomo, ku te ainda nos no por bisa independiente, mi no sa si algun dia lo bira un bandera independiente, pero a lo menos ku un sierto i i alto grado di outonomia, Ami ta kere ku tin hopi kos di selebrá. Esei nos a kombersá ku señor Kirindongo djis aki. Promé ku esei mi kier akordá bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos. Labdemed ta un empresa, un instansia ku a sa di duna servisio pa hopi aña ku un konsepto primordial, konfiabilidat. Un tèst di Labdemed ta un tèst konfiabel. Pero ademas di esei, un organisashon ku a prepará su mes pa tin Tur e e stepnan di kada un di su prosesonan di un nivel di kontrol di kalidat sumamente haltu i ta p'esei nos tin sertifikashonnan internashonal masha eksigente ku ta pidi pa un empresa por kumpli ku tur e parameternan ei. Ademas di esei nos ta traha ku un filosofia di servisio, ku a pone ku awendia, despues di Covid diesnuebe, nos a evaluá algun detaye ku ta primordial pa e servisio ta mas aksesibel i por lo tanto, si bo no por bin seka nos, nos ta yega seka bo na Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku ta traha pa mas ku 36 aña durando servisio di e servisio funerario ku ta algu ku ta rekerí kosnan masha importante. Conocimentu, respet pa cu e difunto su memoria, respet pa e famia y respet pa e trabou cu tin cu realisa. Ademas, e sintimento di solidaridad cu semper a a briya den El Señorial ta pone cu nos ta duna e posibilidad, na prome lugar di prepara bo cosnan, paga bo cosnan poco poco, di tal manera cu ora e momento yega e no ta tuma bo fo'i base, pasobra ta algo Masha, masha delicado cu un persona ta bay fu e mundo aki y bo no tin un manera pa atende cu bo cosnan. Ta p'esey, recomendacion, tuma contacto cu Agencia Funeraria Señorial y prepara bo cosnan na tempo, paso bale la pena. Na nomber tambe di Bon Preis Appliances, despues di e suceso fastioso cu Bon Preis a pasa tambe siman pasa, nos ta ey cu nos portanan hancho habri pa ricibi tur nos clientenan y duna bo e servicio di semper. Lamentablemente Magazine a sufri e daño ku ya mayoria di bosan konosé, pero nos pakus ta kompletamente habrí na bo disposishon i ku e mesun servisio di semper. Ata nos na bon prijs atrobe. Akinan mi kere mustra bosnan ku nos haña tur e blendernan bek aden atrobe di Oster. Bo mesa Oster ta un di e blendernan mas gustá ku tin na mundu i nos tin tur e pisá pisánan manera pa truk di batidonan. Anto sigui bai. Bo ta haña tur típiko loko ta bai ku bo kas. Bo ta haña esun original, ku ta esun ku mas ta bende, ku su djes pitnan. Bo ta haña tur e blender ku bo ta haña na shen djes òf na 220. Ke men e personanan ku nan kas ta 220 so, pasa libremente pasobra bo ta haña bo blender serka nos. Mi kere mustra bosnan tambe kuantu asesorio Oster tin. Oster ta esun ku bo ta keda pegá nunka. Bo tin marea, laga mi bisa, se cup dje wou a daña, bo tin ele. Bo tin kuchú, bo tin dos kuchú, bo tin e normal i bo tin esun ku ta kòrta mas fini. Bo tin tur tapa, vierkant, rondó. Bo tin chas te klutje bou, ke men si no tira bo motor di blender afó, bo tin esaki pa pone riba dje. Bo tin e cup pa midi bo kosnan, bo tin e silnan, bo tin chas ta e cup chikitonan pa kuminda di mucha. Despues bo ta bai ku esunnan mas grandi, laga mi si bo ta wende ku ta jòk, bo ta traha bo smoothie, bo ta pone bo tapa riba dje, bai keir. Bo tin dos tipo. Bo tin esun ku nan ta usa den truck batidonan, e kanika di stainless steel, ke ni maske kai un tin kibramentu, ma natural bo tin e kanika normal tambe. Bo kanika normal pa tur bo blendernan. Esei bo ta mira kla ku nos tin e kolekshon mas grandi ku tin na Kòrsou di blender i kòrda bon shen djes òf dos binti. Por último mi kere djis mustra bosnan ku nos antenanan di televishon a bini den atrobe. Esaki ta e antena speshal pa bo ta haña tur kanal di Kòrsou, Boneiru, asta di Venezuela bo ta peg'el riba bo pipa òf na kant di bo kas na bo buibor. Wak tur bo televishonnan ku bo ke. Laga nos bisa atrobe te un otro un bia. I na nòmber di Techspot aya na Sambil. Techspot tin un kolekshon inmenso di e telefonia selular mas moderno, mas avansá pa pone na bo disposishon e modelnan di último di último tempu. Ademas kòrda ku nos ta representante dealer outorisá di e markanan mas prestigioso rònt mundu ku ta hasi di e kompra na Techspot un kompra konfiabel. No kumpra kos riba kaya i mucho ménos awedianan aki ku tin hende kos riba kaya ku bo no sa di unda nan a sali pero mi ke men kosnan original ku no ta kopia ku no ta falsu. Nos tin asesorio, nos tin un infinidat di produkto na bo disposishon. Shonnan Yahweh nos ke introdusí Techspot, un tienda ubiká aki na Sambil, husto na entrada prinsipal di Barbara Beach, kaminda nos tin tur e telefonnan di último moda, di último generashon, pa loke ta trata Samsung, pa loke ta trata Apple, pa loke ta trata JBL speakernan i tur e asesorionan i e servisio ku bo ta deseá. Un pakus sumamente dinámiko ku personal kalifiká i ku e representashon di e markanan internashonal ku nos ta pone na bo disposishon. Tur e asesorionan ku bo mester, tur e informashon ku bo tin mester, bo tinele na Techspot, un tienda kaminda sigur a mas yele esun favorito. Abo tin di bo? Wèl, mi ta invitá bo pa sera konosí ku Techspot aki na Sambil. Nos a bek ku mas di nos kombersashon ku nos invitado señor Frank Kirindongo. Nos a laga un inkietut den aire, tin hopi inkietutnan, tin hopi kos ke bi ku nos ke papia riba dje. Pero atrobe m'a lesa algu ku a yena mi ku preokupashon ku si ki nos tin di selebrá dia dos. Ki nos tin di selebrá señor Kirindongo? Hopi. Tur pais ku ta respetá, mi pone asina, tur pais ku ta respetá su mes ta selebrá sierto fechanan históriko. E siman aki mes ta Merka ta selebrá Fourth of July, diesshete setenta i seis, kaminda nan nan independensha. I un merikano ta puntra su mes ki nan tin ku selebrá Fourth of July. Un franses no ta puntra su mes ki nan ta tin selebrá diesshete di yuli, Ku Revolushon Franses nan a kuminsá kuné. Sinku di yuli ta Venezuela tambe. Sinku di yuli Venezuela. Kende lokual mi ke bisa ta tur pais tin nan fechanan ku pa nan ta sagrado i nan ta selebrá profundo. Anto nan no ta ni pensa pasobra e kos ei ta normal i pa i hopi pais tambe ta fechanan laga mi bisa di dianan liber. Anto na nos esei ta e ta mustra kaba kon nos ta duda di nos mes kosnan no. E dia di bandera aki a wòrdu instalá no pasobra pa no pa e bandera so, pa nos honra nos mes komo pais Kòrsou, komo yu Kòrsou, duna honor na nos propio identidat. E bandera ta gewoon un manifestashon di e echo ku nos ta yu Kòrsou. Pero nos no ta duna, mi a ripará tambe, nos hopi di nos no ta duna sufisiente balor na e fecha ei kua kontenido, no. Hopi hende ta konsider'é komo un dia liber, pero berdaderamente pa pa reflekshoná kiko e dia aki ta nifiká pa nos, esei ta un problema hopi serio. Por ta ta asina aki ku nos e kontenido nos tin ku dun'é na un otro manera kaminda tin mas posibilidatnan pa yen'é manera berdaderamente ku bo ta kuminsá bo ta bo ta haña un chèns di manifestá bo yu Kòrsou, e echo ku bo ta yu Kòrsou. No solamente dor di bisa bo ta un bon yu Kòrsou, pero otro otro kosnan tambe, otro manifestashonnan. Anto esei ta pone ke ami no ta mi no ta mi ta hende ku ta kulpa hende pa sierto kosnan, mi ta kulpa esnan ku ta responsabel pa e kos no no ta manera mester ta. Dia di dos di yuli ta e fe un bes mas ta e fecha ku mi ta duna balor na nos komo yu Kòrsou. I e mester tin muchu mas grandesa ke tin awor aki. Otro fecha tambe na e prome di yuli mes tambe. ku nos ta nos ta yam'é Dia di Emansipashon for 2023, pero hopi hende si bo puntra nan eigenlijk kiko ke a sosodé promé di yüli, berdaderamente berdaderamente bisa bo nan no sa. Pero ta un fecha históriko si, 18 seis tres. Na Sürnam ta dia liber, dia di Emansipasiedag, ta dia ku nan ta festehá nan en grande ku nan nan tambe haña nan libertat 1 di juli so seis tres pareho ku nos. Paisnan den Karibe ku tambe otro fecha si ku a bira liber di sklabitut tambe ta ta konmemorá i ta festehá e fechanan ei. Pero nos tin manera un tiki un tiki problema, un tiki wantá pa duna honor na nos mes fechanan. Anto esei ta un ta un lástima, pero un bes mas e ta e ta e ta bo por splik'é si for di un situashon kaminda ainda e laga mi bisa nos ta un pais bringando ku nos propio emansipashon, buskando nos mes kiko nos ke komo komo pueblo, komo pais. Kaminda ainda nos ta mará na Hulanda i kaminda nos no ta sinti ku nos mes mester bringa pa nos futuro. Siendo si bo wak na Hulanda mes si nan si ta duna hopi balor na nan fechanan historico. 4 mei, 5 mei, nan ta laga bai pa ningun motibo. Anto esei mi ta haña un tiki lastima. Esei ta situacion, pero mi ta bisa un bes mas, nos por haci mucho mas pa e fechanan historiconan. 30 di mei tambe ta ami ta considera un fecha hopi historico. Ta un momento kaminda atrobe atrabes di mal kontentu ku a desemboká den kimamentu, lastimamente mi bisa, pero e tambe ta un manifestashon di un mal kontentu, di frustrashon di pueblo, meskos ku esun di siman pasá ei. Korekto. Esun di siman pasá, inkluso den dianan no muchu leu for di e momento ku e kos aki a kuminsá, mi ta tin entrevista ku ku inkluso ku politikonan ku a bisa un di dos 30 di mei ta bai bini, un di dos 30 di mei ta bai bini. Awo mi ta sinti ku si mi ta un politiko i mi ke bienestar di mi pais, independientemente den kua esfera mi ta, mi tin ku alerta mi parlamento, mi gobierno, kien sea, i bisa shonnan ban wak Prome ku e kos kuminsá unda unda nos por buska e solushon. Korekto si. Ama sinti manera falta di presensia di politikonan, no solamente ku si prome minister a sali òf no a sali. Mi ta tin un kombersashon, un programa, un entrevista ku ku señor Bicho Justiana, kaminda el a duna un vishon basta, en bèrdat basta realístiko di e situashon. Pero ami no ta bai husga si prome minister mester a sali si òf no, hopi bia e tin su asesornan ku E tin ku hasi loke nan ta bis'é, aunke na final e tin e ultimo palabra, pero e ta un kombersashon ku ya a pasa. Mi punto ta ku si nos tur tabata sinti ku tin un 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 manera un un sintimentu den pueblo ku un kos asi por a bini, nos tur mester a sera kabes huntu i ban prevení un situashon asina. Señor Kirindongo ta kere ku awor aki t'e momento ku nos tin ku evaluá pa e kos aki plakia i no bin un resurgimiento di e mesun situashon? Sí, te momento. No lubidá, no, nos ku a studia e motibunan ku a kondusí na 30 mei, nos a ripará ku tur e ingredientenan ku ta tin na seis, nuebe, 60 bin ariba kaba, pasobra 30 mei ta un momento, pero promé ku esei ta tin sierto elementonan bo ta mira kos ta bini. Awoki tambe. Siman pas siman pasá ta tin el e kos a sali den disturbio pero promé ke esei nos ta sa tur e elementonan ku e por bira asina. Hubentut deskuidá, desempleo di hubentut, hubentut sin perspektiva, enseñansa ku no ta deha, ken tur e elementonan ta tei kaba. Ke men di pero e politikonan ei ku ta bisa yen kos nan nan tambe sa e konan aki. Pero nan no a a algin pusha bringa pa hasi algo na e situacion ey y awor nan a e cuenta presenta. Si por evita pa futuro, e unico manera cu bo por evita e cos aki den futuro ta pa bin cu un, laga mi bisa un plan pura pa atende cu asuntonan di e hobennan ey, pasobra e cos aki ta hopi serio. Anto. Probablemente lo bin riba mesa tur e pregunta si, pero ku kua sèn ta bai paga e kos aki? Ya, pero mi ta bisa ku kua sèn lo bo pa lo bo bo por paga e konsekuenshanan ku lo bini esaki. Korekto. Ta mesun ku hende ta bisa enseñansa ta importante, bo no tin ku inbertí aden. Si bo no ta inbertí den enseñansa, bo ta inbertí den su konsekuenshanan sí, di ignoransha, di desempleo, di malkontento, etsetera, etsetera. Ken bo tin bo tin bo tin pa eskohé. Òf bo ta usa bo sèn na drechi i bo tin pone prioridat Pasobra nan di hubentut tin nan problemanan, nan dolónan, òf bo ta e kuenta presentá. Esei ta na bo. Nos no por keda kada be bisa nos tin sèn, nos tin sèn, esei Yolanda ta yuda nos, nos ta keda kla. Pasobra bo mester hasi lokual bo tin ku hasi. Anto mi ta bisa, nos tur sa kiko ta e problema awor aki. Nos tur sa, nos tabata sa kaba. Nos tur sa, nos haña awor aki e señal tene ki atendé kos aki. Si nos no ke atendé, anto e rei mañan ku Dios ke, bo no por yora bisa, Ya, e hóbennan, no, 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 bo tabata sa ke kos ki ta bini. Ke mi ta esei mi ta kere gobièrnu, kualke gobièrnu, si esun ku ta òf esun ku ta bai bini, tin ku atendé na serio. For no, nos no ta keda kla i nos haña konsekuenshanan kisas muchu mas grave mes ku lokual a susedé siman pasá. Ya. Nos estruktura tanto gubernamental, sosial, e plataforma pa nos atendé ku un situashon ei ta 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 nos ta prepará pa pa atendé esei? No, mi ta kere nos ta tin durante tempu hopi strukturanan ku nos por atendé ku hóbennan, organisashon di hóbennan, federashon grandi di hóbennan, pero bo di bira poko poko nan a kai atras i nan ta insufisiente sosten, foral e parti finansiero laga kai. Lidernan di hóbennan for di gobièrnu, por ehèmpel, no ta bin boluntarionan ku tin, no ta wòrdu yudá na drechi. Anto bo tin e strukturanan a kai. Ke men di bo mester awor aki pa bo atendé esun di hóbennan na drechi, bo tin ku fortifiká esunnan ku ta tei òf desaroyá esunnan nobo pa por atendé ku e problemátika di hóbennan. Bo mester hasi asina. Pero pa keda bisa un bes mas ku no tin sèn pa hasi esaki esaya, mañan ku disk'e bo ta haña e kuenta mas pió presentá. Mi ta kere, mi ta kalkulá ku no si uno ke esei tampoko. No, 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 ofisialmente ku no. Pasobra ta un un situashon ku no ta bai yuda. Si nos ta midi kon nos a bai padilanti for di momento ku e kos aki a kuminsá te dia djawe, mi no ta kere ku nos a nos no a avansá masha. No, no. No, korekto si. Pero mi ta kere ku nos no por nos no por entregá pasobra e pais aki meresé mihó. Mi ta kere tin un par di mi yebe asina huiswerk ku e gobièrnu tin ku hasi esaki pero esun ku bini tambe otro aña mart nan tin parti di huiswerk pisá ku tin ku hasi i tin desishonnan pisá ku tin ku tuma pero bo mester tin kurashi pa tuma nan si. Anto e desishonnan tin haber ku bo prioridatnan di ekonomia, bo prioridat pa loke toka hubentut, bo prioridatnan di enseñansa, bo prioridat di desaroyo di barionan, bo prioridat di atendé na serio ku Hulanda tambe, ku ta pone bo den kondishonnan ku bo ta bisa, lomba konta muraya, pero esei ta ruman den Reino, esei ta ruman, bo ta pone lomba konta muraya, ta eksigí sierto kosnan ku mi no tin forsa pa hasi mas. Si e no ta bai a kuesta di mi mi pueblo, mi poblashon, anto esei ta e situashon. Ke mende bo tin un kantidat di kosnan ku komo gobièrnu bo tin ku hasi, si bo no hasi nan bo tin un problema. Ami a menshoná e prioridatnan ei. I i e gobièrnu aki, esun ku ta e bini, esunnan di pasado sa e kon e kaba, pero nan a atendé nan na drechi. Esei ta e problema. Ya, ya. E movimento aki como un alternativa cu a surgi den hubentud, señor Kirindongo, con con señor Kirindongo ta mira el? Esun liderisa pa e e hoben Mutueel aki y y y henter e grupo. Nan a sende un un laga mi bisa un luz pa mi no pa mi no stigmatisá komo un kos negativo. Kon ku bai bin nan a lanta hopi hende fo'i soño. Kon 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 señor Kirindongo ta mira Sí, aparentemente tin diferente movishon di mi, tin diferente grupo di hóbennan ta moviendo. Mi a ta mira un unidat bou di nan, bes sin ta nada tampoko, pero en todo kaso importante ta pa nan bos resoná. Sea di kualke grupo bo ta, sea ku esun ku ta mas rebelde òf ménos rebelde, esun ku ke papia òf no ke papia, importante ta pa skucha nan bos. Kiko ta nan dolónan presis? Anto ora bo skucha nan dolónan bo ta bisa, e e, ta kosnan ku nos ta sa. Ta solamente nos no hasi nada kuné. Anto e ora ei bo tin ku wak kon yega na un tal struktura di e hóbennan aki malkontentu. Kaminda bo ta atendé ku nan i wak kon por sigui pa despues. Si bo no atendé ku e hóbennan aki den strukturanan ku t'ei kaba òf ku tin ku bini, bo tin un problema pasobra kon ke sea tin bo si bo tin un kantidat di hóben, por ser sinkushen òf mil, diesmil, bo mester krea strukturanan ku bo ta kaminda nan bos ta resoná, kaminda bo por tende nan. I chèk ku nan, evaluá ku nan, tuma e desishonnan ku na nan nan agrado. Anto ta esei ta kos tin ku sosodé fásilmente. Mi ta kere tin diferente orientashon, direkshon di hóbennan. Mi no por bisa kua ta esun mas dominante. Echo ta si ku tur a manifestá nan dolónan, nan bos. Echo ta ku bo ke pa nan bos resoná, bo ke hasi algu nan bos òf nò. Si ta na abo. Ya, ya. I mi ta sigur ku si lo ta tin un fórmula pa atendé ku nan, nan lo a bai sigur a favor di un kausa ménos violento i ménos ménos doloroso di loke a tuma lugá. Wèl, e espasio ta ei pa tur nos outoridatnan tuma e e tarea na serio i wak di ke manera por usa e potensial ei di un manera positivo. Señor Quirintongo, masha danki. Un placer. Di nada, tabata un placer. Mi ta aprecia bo bishita i e compartimento di conocimentonan grandi riba e terreno, e terreno social pa asina nos ta trece un programa mas sumamente interesante pa nos televidentenan. Danki p'e sintonia i un feliz anochi. Bon nochi.